Mi nombre es William Rafael Pérez Troya, odontólogo, a cargo del programa de salud oral de la Dimensión, vida saludable y condiciones no transmisibles. En el video de hoy vamos a hablar de bruxismo. El bruxismo es una actividad involuntaria de la musculatura de la mandíbula. En personas despiertas se destaca en apretar los dientes y muy raramente rechinarlos. Durante el sueño se puede observar tanto el apretamiento como el rechinamiento de los dientes. Entre los factores principales del bruxismo encontramos la mala oclusión esquelética, otras alteraciones oclusales y las restauraciones defectuosas. Es decir, cuando realizamos restauraciones con resina o amalgama, estas quedan con márgenes elevados. El tratamiento, que si bien estos métodos pueden evitar o corregir el desgaste de los dientes, no detendrá el bruxismo. Entre las opciones de tratamiento tenemos férulas y protectores bucales. Están diseñados para mantener los dientes separados para evitar el daño causado al apretar o rechinar los dientes. Pueden estar hechos de acrílico duro o de materiales blandos para ajustarse a los dientes superiores e inferiores. La corrección dental, en caso grave o cuando el desgaste del diente ha provocado sensibilidad o incapacidad para masticar de manera adecuada. El odontólogo puede tener que remodelar la superficie de masticación de los dientes a colocar corona para reparar el daño.